Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejarah bangsa kita. Kali ini kami membawakan satu lagi kisah yang menarik untuk kita dengarkan dalam membongkar kisah sejarah. Dan kisah untuk kali ini ialah bangsa Dayak menurunkan bangsa-bangsa lain. Seperti apakah kisah ini? Mari sama-sama kita saksikan apakah kisah sejarah bangsa kita untuk kali ini. Dusunik Dayak menurunkan bangsa Visayan. Sejarah lisan dusun mengatakan 800 tahun lalu, sebagian nenek moyang bangsa Dusunik telah keluar dari kerajaan Poni, yaitu kerajaan Brunei kuno, dan mula berhijrah ke Nunuk Ragan, yaitu Sabah dan Panai Filipina. Para bangsawan Poni yang berhijrah ke Panai Filipina terdiri dari 10 orang datuk yang berhijrah dari Poni ke Panai melalui Sabah. Dan beliau mengatakan 10 datuk ini berasal dari Sabah. Sejarah lisan ini disokong pula oleh sejarah lisan dari Panai seperti yang direkod dalam karya tulisan Pedro Alcantara Monteclaro yang bernama Maragats. Di dalam cerita Maragats, kaum Visayan mengatakan nenek moyang mereka berasal dari Borneo, berhijrah kerana melarikan diri dari penindasan Raja Makatunau. Kaum Dusunik yang berhijrah ke Panai telah berkahwin campur dengan bangsa Aitas, bangsa Negrito di Panai, sehingga hasil perkawinan campur ini menghasilkan bangsa Visayan. Beberapa penulis meletakkan tarikh yang berbeza kepada peristiwa di dalam Maragats, yaitu tahun 1212 Masihi dan tahun 1225 Masihi. Kita mengetahui kisah penghijrahan ini ada kaitannya dengan peperangan antara kerajaan Poni dengan kerajaan Melanau pada abad ke-13 yang membawa kepada keruntuhan kerajaan Poni kuno. Beberapa sejarawan mengatakan Raja Makatunau atau Raja Tugau dari kerajaan Melanau telah bersekutu dengan orang Banjar. Sementara menurut Pusat Sejarah Brunei, Raja Makatunau bergabung dengan kerajaan Sambas, atau lebih tepat kerajaan Dayak yang bernama Kerajaan Tanjung Pura. Len Dayak menurunkan bangsa Rejang. Suku Rejang merupakan suku yang menetap di Bengkulu, Sumatera. Idea terawal pengkelompokan bahasa Rejang dilakukan oleh Blas pada tahun 1981. Ketika beliau mengkelompokkan bahasa Rejang dengan rumpun bahasa Melayu, Sunda dan Malo, di mana teori ini dilawan oleh Edilar pada tahun 1991, dan pada tahun 1992 Blas menyetujui dengan pendapat Edilar. Linguis bernama Richard pula mengeluarkan catatan pada tahun 2003 di mana beliau mencipta hipotesis
pengkelompokan baru bahasa Rejang dengan meletakkannya di bawah rumpun Lain Dayak. Beliau mengatakan bahawa bahasa Rejang dikatakan berasal dan berkembang di Borneo. Beliau mengatakan bahawa suku Rejang berhijrah dari Borneo ke Sumatera sekitar 1200 tahun. Di dalam catatannya pada tahun 2009, Richard mengembangkan idea yang sama dari catatannya pada tahun 2003, di mana beliau mengatakan bahawa bahasa Porto Rejang berasal dari bahasa Porto Bidayu Rejang yang terbentuk di Borneo sekitar 3.500 tahun. Pada hari ini, bahasa Rejang diklasifikasikan di dalam rumpun Lain Dayak di bawah suku Dayak Bidayu. Klasifikasinya adalah seperti berikut: Austronesian, Malayo Polinesian, Bornean, Lain Dayak, Bidayu, Bidayu Rejang Language, Sadong Rejang, Rejang, Melaik Dayak menurunkan bangsa Melayu. Melaik Dayak merupakan istilah yang dipakai oleh linguis untuk menyebut suku bangsa Dayak seperti Iban, Kedayan, Mualang, Salako, dan berbagai lagi. Beberapa linguis menciptakan hipotesis mengenai asal-usul bahasa Melaik, di mana teori yang paling awal dikemukakan oleh linguis yang bernama H. Kern pada tahun 1889, di mana beliau mencadangkan lokasi awal bahasa Melayu adalah di Semenanjung Melaya. Seiring dengan perkembangan penelitian linguistik di Asia Tenggara, maka penelitian dan pengkelompokan bahasa secara insentif mula dilaksanakan. Orang yang pertama kali mengusulkan hipotesis asal-usul bahasa Melaik adalah di Borneo adalah Blas pada tahun 1984, di mana hasil dari inspirasi dari hipotesis Blas adalah menyetujui hipotesis Blas tersebut. Dalam catatannya pada tahun 1985, di dalam catatan adalah 1985 dan Blas 1988. Kedua-dua linguis ini percaya bahawa kedatangan bangsa Melayu di pesisiran pantai Borneo adalah kerana back migration dari Sumatera dan Semenanjung Melaya. Menurut mereka, leluhur Melayu adalah Dayak Melaik dari Kalimantan Barat yang berhijrah ke Sumatera. Sebelum ke Semenanjung Melaya, mereka kemudian mendirikan kerajaan maritim. Berkawin campur dengan pelbagai bangsa sehingga berevolusi menjadi bangsa dengan bahasa dan budaya yang baru. Bahasa dan budaya Melayu dipengaruhi dengan kuat oleh kebudayaan dari India, Cina dan Arab. Barito Dayak menurunkan bangsa Malagasy adalah dalam catatannya pada tahun 1995 mengutip hasil penelitian linguistik Dahl pada tahun 1951 yang membuktikan kedekatan antara bahasa Malagasy
dengan bahasa Dayak Manyaan. Di dalam tesis Dal, beliau mengusulkan penghijrahan bangsa Malenggesi dari Borneo ke Madagaskar pada abad 5 Masehi, di mana terjadi perkawinan campur dengan bangsa Bantu yang juga berhijrah dari Afrika Timur ke Madagaskar. Walau bagaimanapun, Adela meletakkan tarikh penghijrahan bangsa Malenggesi antara abad 7 sehingga abad 13 Masehi, di mana beliau memilih abad 7 Masehi sebagai abad yang paling mungkin penghijrahan bangsa Malenggesi dari Borneo ke Madagaskar. Adler juga mengutip monograf dari Dal yang dipublis pada tahun 1951, Migration from Kalimantan to Madagaskar, di mana di sini Dal mengatakan suku Lom di Bangka berasal dari suku Maanian. Dia mengasumsikan bahwa suku yang menetap di Bangka yaitu Sekak adalah bangsa Bajau yang telah membawa nenek moyang suku Malenggesi dari Borneo ke Madagaskar. Dari segi bahasa, Manyaan berkongsi sekitar 90% basic vocabulary dengan bahasa Malenggesi selain berkongsi dengan bahasa bangsa Bantu dari Afrika Timur.